Joaquim. Sim. Kantu N txiga Kabu Verdi, N obi ma Maria Antônia kai di poi el dja ntrija piskos. Não. Nho, N ba ospital pa N entra pa N djobe nha duenti, N paga 150 eskudu. 150 eskudu? Poi nhu duenti na ospital bu paga? Bo é kel diskoteka ku ata bai? Mo, nhu dexa el konta mintira, mos. Ah, ah, sa ta ku mintira? Anho nhu atxa ma kel-li sta sertu? Ami pa N ba djobe nha duenti N ten ki ta paga? Nton, nton bo bai nton bu ka ospital. Não, kel-li krê más ki badju, pamodi algen pode dja é duenti N atxa ma ka debe paga. Klaru ki nau. Ah, purkê na stranjeru ka ta pagadu. Mi na stranjeru N ta ba djobe nha família, N ta ten la un óra, duas óra, três óra, N ta txega N ta entra, ah, N ka ta paga nun tiston. Ah, Klaru. Agora na nha téra, ki nos é di la, inda N ta ben pa N ben djobe nha duenti, N ten ki ta paga 50 ô 150 juru pa N odja. Nhu kre ma kel-li sta dimás? Nau, es sa ta konfundi, es sa ta konfundi ospital ku, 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 ku diskoteka, kre? Kel spera sta mas ki diskuteka, pa diskuteka nu ta paga pa nu entra, ano na hospital nu ten ki ta paga pa nu entra pa nu nos duenti. Na diskuteka inda bu ta paga, bu ta entra, bu ta baia, bu ta bebi, inda bu ta ser ku membra kumpai. Ao ao hospital ki bu ta iu morti, bu paga pa iu morti. Inda por sima.